Талибаш шаьш дуьхьало йоцуш дӀалаьцна кӀиран дийнахь Афганистанан коьрта гӀала Кабул. ТӀаьхьо дӀалецира президентан хӀусам. Талибаш мохк дӀалаьцначул тӀаьхьа 50 герга пачхьалкхо, Евробарто цхьаьна дӀахьедар дира, Афганистанера арабовлуьйту аьлла берриг лууш берш, кхечу пачхьалкхашкара нах, меттигера бахархой. Цунах лаьцна хаам бо Свобода радионо. Некъаш, аэропорташ, дозанаш схьадаьстина хила деза, паргӀато латто еза. Афганан халкъан хьакъ долуш ду кхерамзаллехь ларам болуш даха. Ткъа дуьненан юкъараллин декъашхой кийча бу цунна гӀо дан аьлла, оцу пачхьалкхашна тӀеэцначу Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн пачхьалкхан департаменто даржийначу дӀахьедарехь. Президент Гани Ашраф дӀавахана пачхьалкхара, тӀаьхьо гуманитаран катастрофа ца хилийта лууш ву ша аьлла цо. Гани мичахь ву хууш дац. Цхьаболчу хаамашца и ведда Таджикистане. Амма оцу пачхьалкхан арахьарчу гӀуллакхийн министралло дӀахьедина, Таджикистанца стигалахь афганхойн политикан кема гучудаьлла дац аьлла. Кхечу хаамашца Гани дӀалечкъина хила мегаш ву Узбекистанехь. Талибан тӀемалой Кабулехь дӀатарбелла ерриг гӀалахула. Цара дӀалаьцна дастаделла полицин дакъош. Кабулерчу дуьненан юкъарчу аэропортехь гулбелла эзарнаш нах. Герзаш деттар бахьана долуш коммерцин рейсаш совцийнера кӀиран дийнахь. Малхбузера пачхьалкхийн тӀеман контингентехь дисинчу эскаран дакъоша коьртачу декъана америкахоша ларъеш йолчу Кабулерчу аэропортехь дӀатарбелла малхбузера дипломаташ. Талибанан политикан бюрон векало Наиб Мухьаммада дийцарехь, талибийн Ӏалашо яц цхьа а дипломатин мисси. Цо чӀагӀдарехь, цара кхерамзалла ларйийр ю кхечу пачхьалкхийн бахархойн, ткъа иштта Афганистанера кхечу пачхьалкхийн миссийн. Цул сов, Наима чӀагӀдарехь, талибаш кийча бу махкарчу кхечу политикашна дагадовларш дӀадахьа. Цо иштта аьлла, шаьш массеран бакъонаш ларйийр ю, шайна юкъахь зударий а болуш, амма шариӀатан гурашкахь аьлла. Талибана шен Ӏуналлехь латтийра Афганистанан доккхах долу дакъа 1986-гӀа шарахь дуьйна 2001-гӀа шаре кхаччалц, Америко, цуьнан бертахоша шайна дуьхьал тӀеман операци йолаяллалц. Талибанан карарчу хенахь тӀелатар доладелира оцу махкара Американ эскархой арадохуш долуш. И дӀадерза дезаш ду марсхьокху бутт чекхболуш. Хьалхо хаам бина ма-хиллара, оршот дийнахь марсхьокху беттан 16-гӀачохь Афганистанера хьал дуьйцур ду Цхьаьнакхеттачу Къаьмнийн Вовшахтохараллин кхеташоно.